ladies, welcome back to my YouTube channel. Balik lagi di YouTube channel aku. Kali ini aku mau ngebuat video tentang penyebab makeup peachy, cakey maupun crashing dan flashback. Nanti akan aku jelaskan apa arti dari makeup yang tadi seperti cakey, peachy, crashing atau crack dan flashback. Dan akan aku kasih solusi cara menanganinya. Oke, sebelum kita menonton jangan lupa untuk subscribe, share, like, dan komen ya. Oke, langsung aja ya. Penyebab utama dari makeup atau foundation yang pecah, yang rusak, yang suka menggumpal itu adalah dari tekstur kulit kalian. Biasanya kalian yang suka pakai krim dokter atau krim pemutih itu kan kayak selalu ada pengelupasan. Itulah penyebab gagalnya kalian bermakeup. Coba kalian perbaiki tekstur wajah kalian dahulu, jangan pakai whitening atau krim dokter. Sempurnakan dulu teksturnya agar kulit wajah kalian normal kembali, tidak ada pengelupasan, baru kalian bisa bermakeup dengan baik dan sempurna. Oke, pertama-tama yang akan aku jelaskan adalah tentang makeup cakey. Makeup cakey adalah makeup yang terlihat ngedempul atau kayak topeng gitu di kulit wajah kalian. Penyebabnya adalah kalian terlalu banyak numpuk yang namanya foundation, kayak berlayer-layer atau concealer yang lebih menonjol warnanya daripada kulit wajah kalian. Seperti ini makeup cakey bisa kalian lihat. Pasti kalian pernah ngalamin hal yang seperti itu. Oke, akan aku kasih solusinya cara mengatasi makeup yang cakey. Jadi solusinya adalah kalian harus pakai foundation dengan shade yang cocok untuk kalian. Jangan terlalu banyak menumpuk foundation, apalagi di siang hari. Kalian pakai satu layer saja sudah cukup, dan kalian nggak usah pakai yang namanya concealer. Kalau emang beneran kalian nggak punya mata panda yang sangat hitam, nggak usah. Kalian cukup pakai foundation kalian saja di bawah mata kalian, jadi aman banget itu. Aku jamin gak akan nyebabin yang namanya makeup cakey. Dan terutama kalian harus benar-benar memperhatikan tekstur kulit wajah kalian dahulu ya, kalau kalian kepengen makeup kalian sempurna. Oke, yang kedua akan aku jelaskan tentang makeup creasing atau makeup crack. Jadi makeup crack atau creasing adalah makeup yang menggumpal di sini di area bawah mata seperti ini. Sedang di bagian smile biasanya kayak pecah gitu kan, kayak berkerut-kerut gitu, jadi kayak menggumpal gitu, jadi nggak sempurna, jadi nggak flawless, nggak halus. Penyebabnya adalah kalian terlalu banyak mengaplikasikan concealer atau foundation di bagian bawah mata atau di bagian yang rentan berkerut. Jadi itu salah satu penyebabnya. Dan yang kedua adalah kalian terlalu terburu-buru mengaplikasikan foundation atau concealer ke kulit wajah kalian. Kalian nggak nunggu moisturizer atau foundation menyerap sempurna dahulu, kalian langsung tumpuk-tumpuk aja. Itulah salah satu penyebabnya juga. Dan solusinya adalah kalian harus memakai moisturizer yang cocok untuk kulit kalian. Ingat, bukan moisturizer yang dari dokter yang selalu ada pengelupasan itu, bukan. Kalian harus pakai pelembab yang cocok. Bisa kalian pakaikan primer dulu, baru kalian pakai moisturizer, dan lalu lanjutkan ke foundation yang tipis-tipis saja, atau pakai cushion yang teksturnya lebih halus. Bila kalian tidak mempunyai
mata panda yang tebal, kalian tidak perlu mengaplikasikan concealer agar makeup tidak crack atau tidak creasing. Oke, yang ketiga akan aku jelaskan tentang makeup flashback. Apa itu makeup flashback? Makeup flashback adalah makeup yang seperti topeng muncul kayak abu-abu atau pucat. Jadi penyebabnya adalah kalian salah pilih warna cushion, BB cream atau foundation. Seperti ini kondisi makeup flashback. Jadi solusinya adalah kalian harus pilih shade cushion, bedak atau shade foundation yang tepat untuk warna kulit kalian. Kalian gak boleh milih warna yang terlalu terang ke kulit kalian. Pokoknya kalian harus coba dulu mana yang cocok warna si foundation tadi ke kulit wajah kalian, agar tidak menimbulkan warna abu-abu atau warna pucat di kulit wajah kalian. Oke, yang terakhir akan aku jelaskan tentang makeup peachy. Makeup peachy nggak jauh beda sama makeup cakey yang tadi ya, yang pertama aku jelaskan. Bedanya nih si peachy ini adalah kulit foundation yang bergeser karena kulit kering atau kulit jadi kayak belang-belang gitu. Di sini ada foundation, di sini nggak ada. Tahu kan ya, seperti ini makeup peachy. Jadi penyebabnya adalah kulit kurang dehidrasi atau tidak menggunakan moisturizer dengan benar. Jadi penggunaan moisturizer yang benar adalah kalian harus mendiamkan dahulu beberapa menit, tunggu sampai meresap, baru kalian pakaikan foundation atau BB cushion yang kalian punya. Dan solusi mengatasinya adalah kalian harus benar-benar pakai foundation yang cocok ke kulit wajah kalian agar tidak kering, baru kalian pakai foundation tadi. Setelah kalian pakai foundation tadi agar makeup tidak peachy, baru kalian aplikasikan foundation secara tipis dan merata, tunggu beberapa menit, baru kalian aplikasikan bedak tabur ke wajah kalian. Insya Allah nanti bedak atau foundation kalian gak akan peachy awet seharian. Itu tadi sudah aku jelaskan tentang istilah makeup yang gagal, tentang makeup cakey, makeup creasing atau crack, makeup flashback, maupun makeup yang peachy. Memang agak mirip-mirip tapi sebenarnya berbeda ya permasalahan makeup tadi. Aku ulangi lagi. Pertama-tama yang harus kalian perhatikan adalah kalian harus memperbaiki tekstur kulit wajah kalian agar wajah itu kayak kenyal, nggak yang pakai krim abal-abal ya yang selalu ngelupas atau krim dokter. Pasti itu kalian kayak susah banget pakai makeup, gak akan sempurna hasilnya. Jadi kalian harus pakai moisturizer yang benar-benar cocok ke kulit kalian agar makeup sempurna. Dan selanjutnya kalian harus pilih foundation atau cushion yang teksturnya tuh ringan, nggak bikin ngedempul. Dan kalian harus perhatikan warna atau shades dari cushion atau foundation yang cocok untuk kulit kalian agar tidak menimbulkan white cast atau warna abu-abu ke kulit wajah kalian. Kalau bisa kalian harus pakai foundation atau pilih cushion yang sudah ber-SPF agar melindungi kulit wajah kalian dari sinar matahari dan tidak menimbulkan white cast di kulit wajah kalian. Oke, kayaknya udah gitu aja ya yang aku perlu perjelas. Sudah aku jelaskan yang tadi tentang solusi dan penyebabnya. Oke, sekian. Aku pamit undur diri. Terima kasih untuk yang sudah menonton. Jangan lupa untuk subscribe, share, like, dan komennya.
Salam cantik dari aku. Assalamualaikum.